Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Zedi le 20 Septanm. Nou demar avek gran tit. Lazans Mondyal Antidopaz, WADA, ki son komite egzekitif ti pe zwenn kot lotel Eden Bleu, in reentegre lazans antidopaz Ris RUSADA dan sa lorganizasyon. Minister Lasante in dir ki i pa dan en pozisyon pour pey pour bann pasyan ki pe fer tretman dyaliz dan servis prive, parey serten pasyan ti'n demande pli boner sa lannen. Vis Prezidan i dir ki priyorite Sesel la ki'n pran direksyon Komisyon Losean Endyen pour santre lo lekonomi ble e sekirite maritim. E Liberya, gouvernman pe fer lanket akoz biye lavaler 104 milyon dolar Ameriken ki ti sipoze dan Labank Santral sa pei i manke. Nou al lo bann detay aprezan. Lazans Mondyal Antidopaz, WADA, in reentegre lazans antidopaz Ris, RUSADA, dan sa lorganizasyon. Sa desizyon in pran en pe letan pase kot rankont komite egzekitif WADA ki ti pe fer kot lotel Eden Bleu. Prezidan WADA, Sir Craig Reedie, in dir sa reentegrasyon i vin avek bann kondisyon strik e sa desizyon i donn en dele letan kler kot WADA i bezwen ganny akse avek ansyen laboratwar lenformasyon e lesantiyon Mosko. I azoute ki en gran mazorite sa 12 manm komite egzekitif in vot an faver rekomandasyon kot sa rankont. RUSADA ti'n ganny sispann depi 2015 swivan alegasyon dopaz siporte par Leta apre ki ti'n ganny akize pour kasyet bann labi sibstans, enkli pandan ki sa pei ti organiz Olenpik Liver Sochi. Prezidan WADA, Sir Craig Reedie, i eksplike kwa ki zot pe esey fer. I think you have to clearly understand what we were trying to do today. In 2014, we established an independent compliance review committee who would look at all the issues on compliance of stakeholders and make recommendations after looking at facts and working through the exercise. It was very important to me as president of this organisation that my executive committee then conducted the debate on the basis of the recommendation that they had from the Compliance Review Committee, as opposed to saying, "Well, we'll forget about it and we'll start talking about political arguments or whatever." So the process for me was extremely important. And at the end of the day, I'm pleased to say, I think pretty well, that was what was done. Pou annan plis detay lo sa size dan Nouvel Sports taler. En Seselwa in ganny kondannen 10 an prizon e i pou osi pey en lamann 50 000 dirham Dubai pour posesyon drog eroin. Dapre zournal The National, Emira Arab Ini, sa zonm aze 39 an ti ganny arete dan son lasanm lotel kot lotel Al Rafa le 23 Avril sa lannen, apre ki lapolis Dubai ti'n ganny soupson ki i ti an posesyon drog. Pandan son lenterogasyon ler i ti pas ankour, sa zonm ti pled non koupab bann akizasyon kont li. Dapre sa zournal, sa zonm ti admet ki i ti'n fer en laranzman ek en lakonpannyen kargo pour anvoy en koli Sesel. E letan zofisye lapolis ti pe fer son lanket, zot ti al vwar sa drog anpakte, i ti'n ganny melanze avek lapoud lave dan en bwat lapoud lave dan sa koli. Ti annan en konteni anviron 1 kilo drog melanze avek 3.5 granm savon lave. Dapre sa akize, en lot zonm isi Sesel ti'n pey li, pey son tiket avyon e son lotel Dubai pour li fer sa tranzaksyon. I pa kler si sa zonm Seselwa pou fer rapel son santans. Antretan, Minister Zafer Etranzer pe demann tou Seselwa ki vwayaze pour respekte lalwa sa pei kot zot ale e ki zot pa toler okenn aktivite ilegal dan ki bann Seselwa i enplik zot pandan ki zot pe vwayaze aletranze. Sa bann aktivite i zis sali zimaz Sesel e son bann sitwayen. Departman Zafer Etranzer in dir ki zot pou donn lasistans konsiler dapre mwayen ki zot annan pour pour asire ki Seselwa i ganny reprezante dan bann zafer legal dan en fason ki zis. Gouvernman Sesel i reafirmen ki i pa toler okenn son sitwayen pour posesyon ou litilizasyon drog ilegal e okenn dimoun ki ganny atrape avek drog ilegal aletranze pou bezwen fer fas a bann konsekans e lalwa sa pei. Minis pour Lasante, Msye Jean-Paul Adam, in dir ki son minister pou kontinyen siport tou pasyan Seselwa ki bezwen servis dyaliz, me in dir ki zot pa dan en pozisyon pour pey pour bann ki al fer menm servis dan sekter prive, parey serten pasyan ti a pe demande. Sa ti enn bann pwen for konferans de pres ki Minister Lasante ti fer kot son headquarters apremidi, dan kad bann rankont ki Prezidan in demann bann minister pour fer avek lapres regilyerman. Depi an 2015, gouvernman ti deside pour ofer son servis dyaliz atraver en operater prive, Ramsa Renal Care. Me sa dan zot prop fasilite kot Lopital Sesel. Depi lannen pase, en lot operater prive ki baze dan batiman Espace ti osi deside ouver son laport pour ofer sa menm servis, me lo baz en lenvestisman tourizm medikal. Minis pour Lasante, Msye Jean-Paul Adam, i dir ki zot ti ankouraz sa servis. E la, plizyer pasyan Minister Lasante ti deside pour al laba. I dir ki tou ti mars byen, ziska boner sa lannen ler serten pasyan ti demann gouvernman pour pey pour zot, en size ki ti menm ganny diskite dan Lasanble Nasyonal. Lazans Servis Lasante e bann diferan eksper dan sekter lasante in fer en revi lo sa bann diferan prosedir. E konklizyon sa revi se ki i pa en sitiasyon ideal pour nou kapab swiv en servis avek plizyer operater. E pour sa rezon, nou pe mentenir pozisyon pour nou kontinyen ofer sa servis dyaliz atraver servis ki deza dan lopital. Sa servis dan lopital osi, fodre nou note ki i annan en ekspansyon ki an kour, e o pli tar Novanm, en nouvo lasal avek ankor servis dyaliz pou disponib pour fer fas zisteman avek serten bann kontrent ki ti annan avek lakantite pasyan ki pe kontinyen ogmante. E osi, anliny, fodre nou rapel ki lagreman ki nou annan avek konpannyen AMSA, i prevwar plizyer lenvestisman pour en total 10 milyon dolar, e sa nouvo lasal, par egzanp, ki ouver, i anliny avek sa lenvestisman. E alor, letan, par egzanp, en operater tyer i fer sa servis, letan, fodre nou rapel ki sa lenvestisman i kouver dan sa pri ki nou pe peye deza. Letan en operater tyer i ofer sa servis, si nou pe peye, menm si nou pey menm pri, i pa kouver okenn lenvestisman. Savedir sa larzan, savedir ou pa neseserman ganny sa menm valer pour sa larzan. Anmenmtan, nou rekonnet sa nesesite pour nou annan en bon standar servis, nou rekonnet serten defi avek logmantasyon pasyan ki nou annan dan lopital an se ki konsern servis. E nou'n met sa devan operater AMSA e zot pe pran bann mezir neseser pour amelyor sa nivo servis. E byensir, avek sa nouvo lasal, nou pou kapab adres sa e osi enkli avek rekritman bann nouvo eksper ki pou ede avek tretman dyaliz. Nou anvi fer kler ki nou pe siport tou bann pasyan dyaliz Seselwa e ki nou enn bann pei rar dan lemonn kot nou kapab ganny akse a en nivo dyaliz ki ganny sertifye anba bann diferan, anba bann sertifikasyon ISO e ki nou fer li gratwitman anba nou sistenm lasante. E nou anvi kontinyen siport bann pasyan dyaliz. Nou konnen ki bann pasyan, byensir, ki ti pe benefisye, ki pe servi sa servis laba, zot pou dezapwente, akoz zot ti anvi ki gouvernman i peye, me gouvernman i bezwen pran bann desizyon baze lo resours a son dispozisyon e osi baze lo son kontra ki i annan an fors. Sant Renal AMSA i sarz 195 dolar Ameriken par pasyan par zour, tandis ki sa lot sant prive i sarz 350 ero par pasyan par zour. Me toudmenm, zot ti'n ofer minister pour sarz menm pri ki Lopital Sesel pe sarz son bann pasyan. Mon ava zis fer note selman ki mon krwar sa defi in vin pli problematik akoz mannyer nou'n aprann sa operater prive pe ganny difikilte finansyel. E se osi dan sa laliny petet ki'n apros gouvernman. Me pour note, se pa rol gouvernman pour donn en sipor avek en operater prive si i an difikilte finansyel. Akoz labaz sa proze, sete pour ofer en servis tourizm medikal. E nou kapab garanti tou bann pasyan Seselwa ki zot pou annan akse avek nou servis. I annan en lot lof ki nou'n resevwar, me zis ozordi, sorti kot sa operater, avek en posibilite ki gouvernman i pran posesyon sa bann masin ki zot annan laba, e ki annan en partenarya lo sa laliny. Me i ankor en pe boner pour nou kapab reponn lo sa baz. Me mon ti le dir ki gouvernman i touzour ouver pour ekout bann diferan opsyon, me desizyon polisi ki gouvernman in pran aktyelman, an se ki konsern bann servis, se pa pour nou al ankor avek lezot operater prive, se plito fokaliz nou zefor dan sa ki nou annan deza. E menm okenn lezot servis, avan ki nou konsidere menm pour ganny privatize, nou bezwen fer bann letid aprofondi, nou bezwen travay avek board lotorite pour, nou bezwen travay avek board Lazans Servis Lasante, avan ki okenn desizyon dan sa laliny i ganny pran. Alor, sa i pozisyon aktyel an se ki konsern dyaliz, e nou anvi ankor enn fwa reasir tou dimoun ki pe swiv dyaliz ki nou servis pou kontinyen amelyore, nou pou kontinyen met resours e zefor pour ogmant sa standar. Minister Lasante i dir ki bann pasyan dyaliz pe kontinyen ogmante. Aktyelman, i annan 148 lo Mahé e senk lo Praslin. Alors, minister pe kontinyen ankouraz piblik pour adopte bann mezir prekosyon, par adopte bann stil lavi pli an bonn sante. Sekirite maritim ek lekonomi ble pou de priyorite pour Sesel antan ki Prezidan Komisyon Losean Endyen, COI. Tou le lannen, en pei manm i pran sarz direksyon sa lorganizasyon e an zeneral, pei ki pran prezidans i kontinyen travay ki son predeseser in konmanse e ki'n agree par tou pei manm. Sesel ti vin prezidan COI pour sa lannen, boner sa mwan, dan en seremoni ki'n fer Moris. Komisyon Losean Endyen, COI, ti formen avek Lakor de Victoria an 1984. I annan senk pei manm, Moris, La Réunion, Komor, Madagaskar avek Sesel. E okour bann lannen, zot in ganny plizyer gran partner ki siport zot, sa i Lasin, Linyon Eropeen, Malt e Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni. Prezidans COI lo en baz tournan, setadir tou le lannen pei manm i pran sarz direksyon sa lorganizasyon. E an zeneral, pei ki pran prezidans i kontinyen travay ki son predeseser in konmanse e ki'n agree par tou pei manm. Sesel ti pran prezidans COI boner sa mwan avek Moris, sa ti kot klotir 33enm miting ordiner Konsey bann Minis COI, enkli Vis Prezidan Vincent Meriton ki pe tenir portfey Zafer Etranzer Sesel. Se Minis Zafer Etranzer Morisyen ki ti senbolikman remet marto e en pti paviyon COI avek Vis Prezidan Meriton. Seremoni ti fer Moris dan prezans Anbasader Linyon Eropeen pour Moris avek Sesel, Marjana Sall. Madanm Sall ti sinyen lakor avek COI pour en sonm 28 milyon ero ki pou al ver lapes dan progranm Ecofish. Me pa pou tous zis bann sa senk pei Losean Endyen, me bann pei riveren kot i annan bann resours delo, par egzanp, bann gran lak ki annan, i annan Tanganyika, Victoria. So, ki bann proze i annan lobzektif fer, se ranforsi kapasite bann pei, ou bezwen annan lankadreman politik, policy framework, pour kot ou dir, ou santi nesesite annan en sistenm ki ou kapab sirvey bann aktivite ilegal e sirtou overfishing dan bann landrwa. Depi son kreasyon, COI in realiz en senkantenn proze e la i annan anviron en ventenn ki bezwen ganny enplimante. Antan ki Prezidan COI, Sesel pou met lanfaz lo modernizasyon sa lorganizasyon, sekirite maritim dan Losean Endyen e lekonomi ble. Vis Prezidan Meriton in dir ki lekonomi ble, sirtou sekirite maritim, i en laspe enportan pour protez bann resours lanmer. En aks enportan ki nou'n pran dan plan stratezik, se ki mannyer i annan plis valer azoute dan domenn lapes. Pa ki nou lapes plis, me nou gete ki mannyer nou kapab, dan sa ki nou lapes, tir plis profi avek. So, i annan tout en seri aksyon ki in ganny etabli e ki bezwen pran plas pour asire ki nou bann antreprener lokal, pa zis bann dimoun ki pe lapes dan nou delo, me ki en pe sa bann resours ki land dan nou por, i ganny sans ganny process e ki annan plis larzan ki nou bann dimoun i gannyen avek, swa pour lendistri lotel, oubyen pour konsomasyon lokal, oubyen pour leksportasyon. Sesel pou osi regarde koman COI kapab elarzi son bann manm e partenarya avek bann groupman rezyonal e enternasyonal pour kapab annan en platform e lavwa pli for kot i konsern bann pti leta zil. Bann pti leta zil, se zot ki ganny plis afekte avek sanzman klimatik. E lo lasenn enternasyonal, si ou pa fer tapaz, parey Sesel in fer, e ki'n permet li ganny rekonnet, e ki en lider kot i konsern bann pti leta zil, si ou pa fer tapaz, bann la pa pou tann ou. E pour nou, i en kestyon sirvi. Pa zis ki nou vantar, be sirvi pour ki nou fete koz i ganny pran par kominote enternasyonal, pour ki ler bann gran desizyon i ganny pran, i reflekte nou bann defi e osi nou bann gran atant konman bann pti, pti pei ki plizoumwen ganny afekte plis. Vis Prezidan in osi dir ki fodre annan en bon lanvironnman komers ant bann pei manm COI e osi travay pour devlop sekter tourizm ankor plis san oubliy proteksyon lanvironnman. Kondannen Ian Siram, ki an se moman pe rimann dan kaso izolasyon Montagne Posée, in met dife dan son matla ozordi. Siram pe rimann Montagne Posée swivan lanmor kondannen Roy Filloy. Sirentandan prizon Raymond St Ange in dir ki lanket pe fer pour konnen ki mannyer sa lensidan in arive, vi ki Siram i sipoze an izolasyon e pa sipoze ganny akse avek okenn keksoz ki kapab okazyonn en danze. In azoute ki keksoz ti ganny met anba kontrol dan lespas 5 minit e personn pa'n ganny blese. E touzour an sa ki konsern prizon, en seri keksoz ilegal in ganny sezi dan sa prizon Montagne Posée depi komansman sa mwan. Sa i swivan lafouy ki lotorite prizon pe fer lo bann prizonnyen e dan zot kaso. Lotorite prizon in raport lo sa bann lafouy lo zot paz Twitter. Byensir, pe ganny sirveye, me kanmenm sa, nou annan serten lapros avek serten dimoun ki pe sey pas keksoz avek li. Ozordi, zot in siksede. E toulezour, i pe anvoy serten lavwa devan. E toulezour, i pe anvoy sinyal. So, ozordi, in fer li. Me byensir, la, nou pou retir sa privilez matla. I pou dormi lo beton tanto. E mon profite pour dir nou pe fer en nouvo supplier vini akoz sa bann matla ki nou servi dan lakour. Byensir, annan grad matla ki ou servi dan prizon ki flame retardant, ki pa pran dife. E dan lefitir, se sa kalite matla nou pou met dan bann kaso. E ki pou arive sa, si letan ou dekouver sa ki'n enplike dan donn sa brike? Well, si nou konfirmen, sa dimoun, byensir, pou ganny sispann deswit. E investigation pou ganny fer. Si i annan keksoz ki akoz in annan domaz, i annan serten domaz ki'n ganny fer andan, nou a gete dapre prosedir ki nou kapab fer avek sa dimoun. E parey zot in kapab remarke, sa i sirentandan prizon, Msye Raymond St Ange, ki ti pe koz lo sa lensidan, sa ki konsern Ian Siram. En seri keksoz ilegal in ganny sezi dan sa prizon Montagne Posée depi komansman sa mwan. Sa i swivan lafouy ki lotorite prizon pe fer lo bann prizonnyen e dan zot kaso. Lotorite prizon in raport sa lo zot paz Twitter. Parmi bann keksoz ki'n ganny sezi kot prizon Montagne Posée depi komansman sa mwan, i bann lekipman elektronik tel ki tablet, iPhone, mobile ek charger. Dan en post lo zot paz Twitter, lotorite prizon in dir ki jammers ki servi pour bar koneksyon network telefonn kot prizon pe al ganny enstale ankor. Lezot keksoz ki lotorite prizon in sezi dan posesyon bann prizonnyen i zegwi, sereng ek kwiyer ki ganny servi pour enzekte drog. Lotorite in osi sezi kapot ki zot in dir bann prizonnyen i servi pour anmar zot lebra avek letan zot enzekte drog. Bann gard prizon ti osi sezi en sonm larzan avek en madanm ki ti pe vizit prizon e aparaman sa sonm larzan ti'n kasyet dan son seve. Sa ka ti ganny raporte avek lapolis. E tou dernyerman, le 17 Septanm, lotorite prizon in sezi en serten kantite drog lo en prizonnyen. Dapre lotorite prizon, zot ti ganny lenformasyon ki sa prizonnyen ti pe sey anmenn drog dan prizon, e swivan lafouy ek scan ki zot ti fer lo sa prizonnyen, zot ti konfirmen ki ti annan drog dan son lekor. Lotorite in kapab tir sa bann drog e sa ka in ganny raporte avek Biro Kont Trafik Drog, ANB. Par kont, i annan serten reabilitasyon ki lotorite prizon pe azoute, bann prizonnyen kot prizon pou byento konmans bann leson laboks avek bi amelyor lasante fizik e mantal sa bann prizonnyen. Lotorite prizon in rekrit Jerry Legras, en bokser, pou montre zot sa spor. Sa desizyon i swiv direktiv ki Minister Zafer Entern in donnen pou ogmant bann aktivite rekreasyonnel pou bann prizonnyen. En veteran dan laboks, Jerry Legras, i fer en demonstrasyon bann leson ki pou montre bann prizonnyen. Parey bann formasyon de baz e sirtou ki savedir laboks. En bokser ki'n deza ganny en meday larzan pou bann Zwe Commonwealth, i dir ki aktivite parey pou benefisye bann prizonnyen. I pou ed zot mantalman, fizikman osi, e osi pou devlop zot, pou konport zot en pe pli byen isi dan prizon, pou zot kapab reakte en pe pli meyer. Pour lemoman, sa progranm pou fonksyonn avek lekipman ki sa prizon i deza annan. Sa i ziska ler lotorite prizon i kapab rod sponsor pou plis lekipman. Lotorite prizon in dir ki zot pou bezwen idantifye bann materyo pou konstri en ring pou laboks. Lot laspe, sa i byensir lasante. So nou bezwen koz avek dokter, sa bann volunteers ozordi, nou bezwen fer en pti background lo zot, fer si zot medically fit. Si zot pa medically fit, nou bezwen koz avek zot, gete kwa ki nou kapab fer pou met zot pli fit ankor. Lo kote nutrition, sa i keksoz nou koz avek nutritionist. Nou napa enn pour lenstan, nou a rod lasistans Minister Lasante. Be nou annan nou dokter osi avek leksperyans Msye Legras, mon krwar nou kapab envestir plis. Msye St Ange in osi dir ki sa progranm i swiv en direktiv ki Minister Zafer Entern in donnen pou ogmant bann aktivite rekreasyonnel dan prizon. An se moman, i annan plizyer prizonnyen ki'n montre lentere dan sa progranm. Zot in ganny sans met zot non lo en lalis pou zot ganny konsidere. Steve i enn sa bann prizonnyen. Mon'n deza bokse avan, epi letan mon ti ankor lekol, parey la Jerry pou la, mon pran ansanm ek li, si mon pou kapab aprann en pe bann basic ki mon konnen. Kot Jerry pou la, bann manrmay nou a ganny sans partaz en pe ant nou, bann kanmarad. Apre zot pou ganny lanvi konmsi letan zot pou vin pran bann training, la zot pou war pou dir bokse i en sport ki enteresan kantite pou zot kapab fer. Lo size si sa progranm pou ogmant nivo vyolans dan prizon, responsab reabilitasyon kot prizon, Elsa Norris, i dir ki sa i pa leka. E nou lentansyon se pa pou montre zot lager, pou zot al lager kanmarad ouswa lager ek gard prizonnyen. Nou lentansyon avek sa progranm se pou fer zot kapab annan en pe disiplin. Akoz ler ou antre dan en sport, sport i annan pou fer avek disiplin. Lotorite prizon in dir ki sa progranm laboks ensi ki lezot progranm rekreasyonnel ki zot ekspekte enplimante pou en privilez pou bann prizonnyen ki annan bon konportman. En group travayer sorti dan diferan lotel lo Praslin pe swiv en formasyon pou zot kapab delivre en pli bon servis zot kliyan. Sa formasyon in ganny organize par lasosyasyon ki regroup bann letablisman touristik dan pei, SHTA, e se en lakonpannyen ki baze Moris ki pe donn sa formasyon e donn servis konsiltan, e sa se Marivel and Cock. En tre bon lakey e en servis ki alaoter se ekspektasyon bann kliyan letan zot vizit nou pei. Pa mwens ki sa. Parfwa i annan touris ki egzizan e demann plis pour zot larzan, e nou an retour ki pe resevwar zot, nou bezwen delivre pour satisfer zot demann. Zisteman, partisipan dan sa formasyon i sorti lotel Coco de Mer, Laurier, L'Archipel, restoran Bonbon Plume e kot lakonpannyen Air Seychelles. An tou i annan 12 zot, e sa formasyon ki'n deza fer lo Mahé i apel Guest Service Excellence, oubyen lekselans dan servis pour kliyan, e i annan senk diferan parti ki pe vize pour montre bann partisipan ki mannyer pour elev nivo servis ki zot ofer kliyan. Zot pe osi ganny montre ki mannyer pour servi lemosyon letan zot pe enterakte avek kliyan, pour ki zot kliyan i mazin sa bon servis ki'n ganny ofer e pour zot retourn ankor dan pei. Partisipan i dir zot satisfe avek bann konesans ki pe ganny partaze, me zot ti a swete plis travay pratik. Anke, wi, i annan bann keksoz parey ki depi ler nou ti lekol, nou ti'n aprann. Prezan letan nou pe travay, kekfwa i annan detrwa ki nou pa pe produce, nou pa pe fer li. Prezan sa course i ed nou zis pour nou reetabli nou, refer krwar bann keksoz ki nou ti pe fer. En pti pe keksoz ki nou oubliye lo nou bann servis. Mannyer nou pou greet nou bann kliyan. Konmsi zis i refer nou antre ankor ladan, zis parey letan nou ti lekol. E ki ou panse pour en tel formasyon pour bann dimoun ki pe travay dan restoran, lotel? Ok. Wi, mon krwar i bon, me selman parey, konmsi zot ti merit kontinyen, pa zis fer la, konmsi apre zis ki nou konman merit donn nou plis ankor, plis bann formasyon, plis bann kour ankor ki nou kapab fer plis. Konmsi apre osi pa zis, konmsi like parey la vini, montre nou lo papye bann keksoz, konmsi fer nou fer real service, ki parey zot ti kapab anmenn detrwa kliyan gete mannyer nou fer, konmsi si vre nou pe fer bann keksoz dan, konmsi ou pe dir mwan en pe plis practical. Wi, konmsi fer en pe plis, gete mannyer nou ete. Training ki zot in donn nou la, nou ti a voudre i annan plis practical, ki en fason ki zot menm zot kapab war nou, kot nou pe fer sa keksoz, ou konpran? Akoz parey zot pou vini zis, nou pou asize la, nou pou koze, i pa pe devlop nanryen, i pa pe fer ou bouz pli devan. So, nou krwar nou bezwen plis practical instead of vin asize, fer sa training li menm li teori. Se en lakonpannyen Morisyen, Marival and Cox, ki spesyaliz dan donn training e servis konsiltan, ki pe donn sa formasyon. Bann partisipasyon tre, tre byen. Nou ti'n ganny, mon'n pas en semenn lo Mahé, kot nou'n fer menm progranm. Nou'n annan 3 zour nou'n fer sa progranm. E nou'n ganny bokou partisipan, e tou sa bann partisipan byen antouzyas, very eager to learn. E la mon'n vin Praslin, e yer nou ti annan en gran group, 18 personn. Ozordi nou annan en pti pe mwen, anviron 12 personn. Me tou bann partisipan very eager to learn, very participative and very enthusiastic. Alafen sa semenn, pe ekspekte plis ki en senkantenn travayer lotel lo Praslin pour swiv sa formasyon. Yes, sometimes it's cloudy, sometimes it's raining. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in eksprim son lobzeksyon anver lapwentman Msye Jacquelin Dugasse konman Chairman Board Fon Pansyon. Dan en kominike, Chairman LDS, Msye Roger Mancienne, i dir ki konman Sef Egzekitif Fondasyon James Michel ziska tou resaman, Msye Dugasse i en personnaz politik ki pa apropriye konman Chairman Board Fon Pansyon, ki devret napa okenn koneksyon politik. Sa kominike i dir ki LDS i toultan konserne avek vyabilite fon pansyon akoz i en lakle pour byennet bann travayer apre ki zot in pran zot retret. I azoute ki son bann polisi e zesyon i bezwen kler e transparan, alor fodre annan en board ki endepandan avek okenn konsiderasyon politik. In annan trwa partisipan ki ti reprezant Sesel dan konpetisyon Fembiz ki ti fer Sid Afrik. Claudette Albert, Rosie Morel e Ingrid Sauer ti partisip avek zot diferan prodwi, tel ki biskwi mayok gluten free, asar avek konfitir lokal e kozmetik alabaz prodwi lokal. Resaman, trwa madanm ki ti sorti venker dan konpetisyon Fembiz ti al reprezant Sesel Sid Afrik parmi 32 lezot partisipan sorti dan diferan pei Lafrik. In Seychelles, we have a problem with regards to nutrition. Seychelles imports over 75% of all its food, and agriculture, as a result, is in rapid Claudette Albert ti fer en biskwi mayok ki gluten free. Hi, my name is Ingrid and I come from the Seychelles. Ingrid Sauer avek Bellish ki fer diferan prodwi kosmetik pour lapo alabaz diferan prodwi lokal tel parey fri. Bonzour, bonzour tou dimoun. Bonzour means hello. We in the Seychelles, we don't have a lot of chemical-free, natural, organic products using our local available products. My business mission is to add value to local fruits. You know, when Rosie Morel ki fer asar e konfitir avek legim e fri lokal. Malgre zot pa'n sorti venker, sa trwa partisipan ti kapab fer bokou koneksyon ki pou ed zot dan zot pti biznes. Mon war, it was a wonderful experience. Nou'n vwar en pti gin bann, for the first time, pour sorti Sesel pour vin isi. Nou'n vwar bann, ganny bann nouvo leksperyans. Nou'n war en pti pe bann nivo leres dimoun. Well, very good products, very good competitors and so on. E nou tou nou fer zoli zefor We put the best in it, me konpetisyon i koumsa, there's always winners. This program attracted over 5,000 female entrepreneurs, and now it's narrowed down. Kantmenm nou pa'n ganny en pri, selman nou tou nou'n gannyen akoz tou bann partisipan nou'n kapab fer koneksyon, either avek en lot partisipan ki la, ouswa avek bann larestan envestiser ki la. Nou, nou'n fer kantite koneksyon, sirtou avek bann ziri, kantmenm nou pa'n gannyen, pa'n kapab donn tou dimoun, selman zot vreman enterese avek serten prodwi, avek tou prodwi, e dimoun pe look forward pour zot kapab ede, ki mannyer, e Sesel, nou deza, Sesel li menm li en brand li. So, de konman ou pe dir pour dir, si zot le partner ek Sesel pour fer, tou dimoun i dir wi, personn pa dir non akoz zot anvi vin Sesel. So, nou'n ganny kantite sipor ozordi, nou'n ganny apre sa, premye fwa nou pe fer sa. So, leksperyans, en kantite keksoz, nou'n aprann en kantite keksoz, nou'n ganny ekspoze avek en kantite keksoz. Mon krwar sa i pli gran, pour mwan, i pli gran keksoz ki nou, pli gran pri ki nou'n gannyen ozordi, i sa exposure, i sa leksperyans. Apre, nou tipti, selman nou'n fer ta tapaz. So, sa bann tapaz, pa zis tapaz kriye, me selman avek nou bann prodwi ki nou'n montre pour dir Sesel i tipti, me selman nou annan en bon pe keksoz pour nou fer. Sa kat ganyan pour konpetisyon Fembiorbiz, i de madanm sorti Zimbabwe, enn sorti Zambia e lot sorti Botswana. SBC i enform bann telespektater ki ganny resepsyon apartir Lanmizer ki transmisyon in enteronpe akoz en fot kot son emeter Lanmizer. Bann enzenyer pe travay pour rektifye sa problenm. SBC i osi enform bann telespektater ki resevwar resepsyon apartir Sainte Anne ki zot transmisyon in osi enteronp akoz en fot kot son emeter laba. Pandan ki sa problenm pe rektifye, telespektater pe ganny demande pour rescan zot set-top box pour ki zot kapab kapte sinyal lo lezot emeter dan larezyon. Nou'n ariv alafen sa bilten. Mersi pour swiv.